Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад! Бидэ мүнөөдэр Цыбилма Балбаровна Жамбаловагай энэ хүдөө ажахы бууса дээрэ айлшан ерээд байнабди. Цыбилма абгай, сайн байна! Сайн байна. Манда дэмыдээ энэ бууса дээрэнь ерээгүйбди. Цыбилма Балбаровна хэдэн жэлэй туршада Агын тойрог, Түбэр Байгалда ехэ һонин, һонирхолтой ургамал тарижа, тэрээнһээрээ иимэ талха хэдэг. Юун гэжэ нэрэтэй ургамалнай гээшэб, Цыбилма? Энэ ургамалнай амарант гэжэ нэрэтэй. И Южная Америкада ургадаг. Би анхандаа энэ ургамалтай танилсахадаа, юундэ, Запнитемста хүдэлхэдөө, агрономууднай энэ ургамал таряад үзөө һэн. Тиихэдэнь ехээр ургаад орхидоггүй, списывайжа байдаг һэн. Би потом энэ ургамалые ехээр хандажа, тэрэ харахадамни үзэлээ һайн ургамал гэжэ тоологдодог байгаа. ЮНЕСКО-н мэдээсэлээр энэ ургамал 21-дэхи векэй тон һайн ургамал, пищевой продукт гэжэ нэрлэдэг болонхой байгаа. Энэ ургамалнай аймшагтай һайн, болбосоролынь түргөөр болодог, 90, 120 үдэр соо. Тиигээд бүхы тэрэ ургамал, животно, тэрэ амитанай тэрэ бүхы составые бултыень диилэжэ гарадаг. Бүхы аминокислотный составынь һайн. Тиигээд юуниинь, скор гэжэ байха, ха. Самые полезные вещества, аминокислотный составынь юу харуулдаг. Тэрэ 75. А пшеницынь где-то хоёр дахин меньше. Тиихэдэ энэ ургамалнай манай условида бузар һайнаар ургана. Юундэб даа, ондоо зон ургуулаад үзэнэ, тии, ну, боложо үгэнэгүй. Энээнэйшни оньһониинь юун гэхэдэ, тон түрүүн гарахадань үзэлээ һайнаар ургамалаа ажаллаха надо. Сорняк, тэрэ үрмэдүүл юухэйнь һайнаар түүхэ. Тиигээгүй һаа, энэ жааханын семенатай, энэ семенайень харуулагты даа, тэрэхэн магһаа бэшэ юм шуу даа. Энэ жаа семенаһаа үзэлээ үндэр, 3 метр хүрэтэр ургамал ургадаг. Энээниие диилэжэ гарахын түлөө сорнякта диилдэхэ һанадаг. Тон түрүүн всходынь гараад байхадань сорнягынь үзэлээ һайнаар, үрмэдүүлынь ажаллаха надо. Потому что тон түрүүн һэмээхэн гараха, гараһанайнгаа һүүлээр үндэһэеэ һайнаар бүхэжүүлдэг ургамал. Үндэһэниинь доошоо орогүй, 7 метр хүрэтэр ошоод, бүхы һайн юумэ гүнзэгыһөө татажа абаад, өөрыгөө хоолуулдаг ургамал. Тиихэдээ 7-10 сантиметр. В общем, һара ургуулха, корениинь доошоо орохо, үндэһэниинь. Тиихэнээ һүүлээр энэ сам амарантымнай ургамал гарахадаа, уже тэрэ корениинь хоолуулжа эхилнэ энээнээ. Тиихэдээ сүүдэхэнь 7-10 сантиметр ургадаг. Би өөрөө тэрэ түргэн ургадаг, аха. Тэрээниие хараа һэм би. Тиигээд нэн түрүүн лэ би зондо энээниие ургуулжа һургаха һэнта, тон ехээр минии һанаан, манай зон энэ һайн юумэ эдидэг болоод, саашадаа һайн ябаха гэжэ һананаб. Потому что мүнөө эдихэ юумэмнай, тэрэ промышленное производство болоно гэхэдэ, элдэбын юумэ применяйнаб шуу даа, элдэбын хоро юухэ, тля, элдэбын тэрэ вредительһээ, энэшни ехээр вредительнүүдтэ диилдээд орхидоггүй ургамал. Тон түрүүн лэ һайнаар гаргажа һургаха надо энээнээ. Һара соол ажаллаха, мүлхижэ мэдэхэ надо. Нээрээшье энэ семенандань иимэ, аха, жэшэхэн. Жаахан даа, маань юунһээ. Магһаа. Энэ хара шара гэжэ үзэлээ. Үгы, энэ иигээд яахадамни, ажаллахадамни листочегуудынь тэрэ юунүүд гаража ошодог. Балай өөрөө шара үнгэтэй. Аха, энэл шара основной үнгэн. Тиигээд бүхы части растения используется гэдэг. Вплоть до стеблей, хуу хоолдо ородог. Любую часть можно использовать. Тиигээд тон ехэ, тон ценный юумэниинь энэ ургамалайш, юу, аминокислотный составынь һайн. Бүхы клетчатка, 5 процент юутэй бшуу даа, жиртэй. Тиигээд 13, 15 процент, до 20 процентов белоктой. Мяханаймнай белок 13 процент бшуу даа. Тиихэдээ считается как заменитель мяса. Можно использовать. Яашье һонин. Тиигээд энэш ургахадаа үзэлээ интересный ургамал. Транспирационный коэффициент гэжэ байдаг юм. Использование воды по экономии использования. Тэрэнэй коэффициент 250, а пшеницынь 500. Тиихэдээ 500 тэрэ коэффициенттэй ургамалшни ехээр уһаяа тратина. А энэшни засухын болоходо тэрэ стебель юун соогоо һэмээхэн суглуулжа, хадагалаад, тэрэнээ аргаахан юундэ үгэдэг, растениедэ. Очень такая уникальная, универсальная культура. Тиигээд тэрэ ургамалдаа үгэхэдэнь, энэ би заасахада, всё-таки би тэрэ институт хүдэлһэн байхадаа, мне интересно, харахадамни, шэниисэ юухэн хуу тэрэ хатажа эхилнэ. Мүнөө жэл үзэлээ ехэ заасаха болоо. Тиигээ гандаа. А энэшни ростоо болишоно. Тэрэ анабиоздо ороһон шэнги тэрэ. Үбэлдөө яагаад баабгай юухэн унтадаг бэ даа, тэрээн шэнгеэр. Тиигээд ургахаа болёод байна. Тэрэ уһаяа һэмээхэн үгэнэ. Тиихэдээ сохраняет. Тиигээд һүүлдэ бороо юухэн ороходоо вовсю начинает расти. Тиигээд хэды жэл энэ ургамал ургуулжа байнабта? Би 20 онһоо хойшо ургуулнаб, жэл бүри. Тиихэдээ түрүүшын жэл 1 га таряа һэм би, тэрэ үзэлээ һайнаар ургаа һэм. Тиигээд комбайн олоод, прямой комбинированияар яһала семенаагаа абаа һэмди. Бэшэ жэлнүүдтэ комбайн шолоһон тиимэ, гараараа яадаг болоходоо, юугээ бага болгоо. 100 га хүрэтэр, аха. 1 га соош 75 000 ургамал ургадаг. Нэгэ юуншни 0,8 грамма болодог гү даа. Юуниинь. Газарһаа. Аха. Тиигээд юу, үшөө юун гэжэ хэлэхэб даа. Тиигээд энээнһээ, энэ ургамалһаа элдэбын хоол хэжэ болохо. Элдэбын хоол. Вообще лекарственные растения. Япон учёный гаргаһан шуу даа, энэшни сквален гэжэ очень ценный продукт, тээ. Нэгэшье животно, растительный продукция бишыхан сквалентэй, ноль чем-то грамм. Энэшни 8-10 грамм. 8-10 процент сквален байна энэ зерно соонь. Энэ сквален гээшэ юу? Сквален гээшэшни сквала гэжэ, акула гэжэ греческий переводтой. Акулын эльгэн соо 1,5-2 процента бии энэ сквален. Тиихэдэнь тэрэ һайн лекарство, рак юухэниие абахын түлөө акулын печень догнидог байгаа. А мүнөө энэ ургамал ургуулжа повсеместно эхилбэ. Манай, би 20 ондо эхилхэдэнь балай юун байгаагүй һэн. Тиимэ, тиигээд ургуулха, яаха гэжэ юун оройдоо байгаагүй һэн. Хомор байгаа. Аха, хомор байгаа. Тиихэдэнь, но на свой риск лэ эхилээл даа. Ургамал хадаа ехэ ёһотой, тиихэ ёһотой гээд. Тиигээд мүнөө иигээд харахадам, үзэлээ олон зон диссертаци бэшэнэ, кандидатска, тиигээд юундэ, Волгоград, Воронеждо томонууд, тэрэ перерабатывающая промышленность, переработка семян амаранта гэжэ Волгоградта, тиихэдэ для отжима масла амаранта Воронеждо хэжэ байна. Завод. Аха. Тиигээд Воронежей институтта хүдэлдэг фанатка амаранта бии, Мирошниченко Лидия Александровна. Тэрээнһээ консультаци абадагби. Нёдондо семена шэлгээгээ һэн. В общем, хорошие знакомые появились по амаранту. Она хэлэдэг: би фанаткаб амарантын. 86 онһоо хойшо яадагби гээ. Аха. Шэнжэлээд ургуулдаг. Аха. Зэ, зэ, зэ. Манай эндэ тиигээд ургуулхада ямар гээшэб? Манай энэ Ганданай зунда үбэлнай хүйтэн болоно, намарнай эртэ ерэнэ, хабар хожомдоно. Тиихэдэнь ямар гээшэб? Би тон һайн хоол гэжэ һананаб энэниие ургуулхаар. 90, 120 үдэр соо, в зависимости от сорта, энэш болошодог байна. Со времени всходов, гараһанайнгаа һүүлээр. Тиигээд засухада балай абтанагүй. Ехээр юу, уһашье эдидэггүй юм. Би түрүүн тарихадаа лэ, если гандандань нэгэ тиимэ байгаа һаань, уһалдаг нэгэ хоёр. И всё, саашаа лэ гаргажа абахадаа лэ ургажа эхилдэг. Һайн культура лэ даа, манай эндэ яахаар. Тиигээд нэгэ ургамалынь 250-аад юутэй, листочектэй. Нэгэ ургамалһаань 250-аад, 300-гаад грамм юун, семена гарадаг. 1 га соо 75 000 семена, тиихэдээ 1 гаһааш зелёная масса гэжэ, силос, сенаж хэхээр юм шуу даа, культура. 1 га сооһоо 300-гаад тонна зелёная масса гарахаар байна. Тиигээд 50-аад литр юун гараха байна, 1 тонна юунһээ, 1 тоннаһоо 50-аад литр тоһон гараха байна, 700-гаад кило юун, талхан гараха байна. Тиигээд лэ ургуулжа һураа һаал лэ энээниие. Тиигээд 1 гектар таряад, сенаж абанабди, тооһо абанабди, талха абанабди, үшөө семена гү? Тиимэл һайн культура лэ даа. Мүнөө би энэ Доржо-Нима, энэ голой саана үхэр баридаг. Үхэрөө оруулхам гэхэдэнь, оруулаа гээд, остатки капустын байна, остатки амаранта. Тэрэмни намда съёмка бии, би харуулжа. Орой тэрэ солдадууд шэнжэл друг за другом амарант соогуурнь ябана. Тиигээд халта хулта листочкуудынь хуу эдеэ харахадаа, мүнөө ганса нэгэ стебель юунүүд лэ. Үлэнхэй, һа? Тэрээн соогуурнь и то эдижэл ябана. Так что все части растения съедобны. Тиигээд Доржо-Нима хэлэхэдээ, һүмни ехэ болошоо. Вот я тебе говорю, амарант. Хүн тоожогүй орой. Үхэртөө культура орой. Эдюулхэдэ, һүниинь ехэ болоно. Һүниинь ехэ болоо. Һүмни ехэ болошоо гэжэ гайхажа. Это амарант гэхэ. Бүхы подруганууд юухэнүүдтэл амарант эдигты гэдэг лэ даа. Хониндо эдюулээ һаа, мяханиинь шаа. Һайн, она качественная. А бидэ нэгэл тэрэ үүсын бычоктой һэмди. Тэрэмнай 1,5 года болоходоо 270 кило болоо. Амарант холёод лэ эдюулээбди. Үшөө как гэжэ гайхалдана зон. Ямар ехэ болоо гээшэб гэжэ. Зэ, энэ урдамнай талхан байна. Аха, энэ талхан, тиигээд эндэ семенань байна. Аха, амарантанаймнай. Семена бэшэл энэшни. Талханиинь. Аха. Ой, бидэ. Талханиинь. А семенашье тэрэ байна. Аха. Зэ, энэ амарантанаймнай сэбэр амарантаһаа иимэ талха гарганабди, аха? Аха. Энэшни 100% амарант. Аха. Юунтэйшье холигдоогүй. Үгы. Сэбэр зандаа. Аха. Би түрүүн мельницагүй байгаад, кофемолка дээрэ яадаг һэм би, нэгэ жаа мельница. Но нэгэ жаахан бытовой мельница абаһан би. Ну, могу показать. Үшөө бага жэжэ болгоходо болохо, аха? Энэ грубо. Ну, наверно, минии шадаха зэргэмни лэ тэрэл даа. На собственном соку. Өөрынгөө лэ юун соо тэрэ ээжэ юмнай. Тиигээд энэ сэбэр зандаа байна, а эндэ юутэй холёотой юм? Эндэ, энэшни үшөө ценный безглютеновый культура гэжэ. Глютеннэ аллергия юу хөө гэдэг бшуу даа. Тиихэдэнь энэ безглютеновый культура, тиигээд юу, овёсшни тоже безглютеновый, тэрээнтэй наполовину холёоб. Дэн энэ чистээр яахадам шанга шэнги байхадань, иигээд холёод хурсадна. Аха, замбаа хэдэгби. Аха. Зэ, энэмнай тиигээ, аха, овёстой холёотой. Овсяный мукатай холёотой, бэлэн замбаа хэхэ гэн. Обжариваем юун дээрэ, һайн тоһон соо. Сливочный нэгэ жаа хээд лэ, обжаривайгаад лэ. Аха. Зэ, замбаагаа яагаад хэдэгбта? Тон түрүүн эхилхэдээ юунһээ эхилнэбта? Талхаяа бэлдэнэбта? Талхамнай бэлдээтэй энэ байна. Тиихэдэнь нэгэ жаа. Энээнээ яагаад холинобта? Нэгэ часть амарант гү, нэгэ часть юун гээд? Орой, грубо лэ нэгэ часть, нэгэ ложка амарант, нэгэ ложка овсяная мука. Тиигээд наполовину. Нэгэ нэгээрээ. Тиигээд по весу амарантшни хүндэшэг байха. Наверное, здесь большая часть амаранта. Амарантшни хүндэ юумэн. Мука юу хүндэ ороходоо хүндэ байдаг. Зэ, саашань. Саашань энэ суурадаа соо хээд лэ, юу, тоһоёо хэнэб нэгэ жаа. Ну, на глаз. Тэрээн дээрэл энэ талхаяа хээд лэ, всё время помешиваю. Шараха. Тиигээд лэ шаранаб. Тиигээд золотистый цвет болоходонь лэ яанаб. Ну, уже узнать надо, хэдышье шарахаб, потому что, ну, я чувствую, шатаашьенгүй, шаташахаа һанаха. Ходол худхажа. Ходо худхаад лэ, детство помню. Эжы юугээр жаридаг һэн, миин талха. Тиигээд миин талхань һайн хаб даа, мүнөөнэй талха би. Мүнөө энэ Могойтын талха абадагби, энэ стряпня юу хэхэ, первый сорт. А хочу попытаться хоёрдохи сортоорынь. Тон түрүүн, аха, энэ талха хээд, аха, энэ замбаа юумэ хээд, аха, боово хилээмэ юумэ баряад, амталхадатнай амтаниинь ямар байгааб? Амтаниинь кедровый орех шуу байдаг. Тиигээд юу, стряпня хэхэдээ тэрэ һайн талхан гэжэл нэрэтэй, тэрэ промышленный юунэй талха абадагби. Тэрэниие где-то 30 процентынь лэ амарант хэдэг гэжэ һананаб. Таамагшаг, тиигээд, но амтатай болодог. Замбаа амтатай болодог. Амтатай, замбаа тоже вообще своеобразно. Һайн юу гэдэг, амта гэдэг. За, мүнөө тоһоёо хэнэбди, ха? Тоһоёо хэнэбди нэгэ. Тоһо ямарые хэхэ ёһотой? Да я на усмотрение, энэ нэгэ юумэ. Һайн тоһо хэхэ. Энэш натуральна тоһон. Хэр ехэ талха хэхэбибди? Энэ хахадынь хэхэдэ болохонь, ну, относительно тоһондоо. Аха. За, бусалжа эхилхэе. Аха. Так, давай. Может, бултыень хэхээр, би ехэ талха табишая. Юу? Бултыень хэшэнь. Худхахабди, чтоб не сгорел. Всё, иигээд лэ худхахал даа без конца. Энэ түрүүн иигээд ниилэсэл, энэ хуу юунүүд болохо, энэш үгы болохо ёһотой. Худхахаар байтар энэ юунүүд гэдэг даа энэ. Иигээд склеивается. Аха. Иигээд лэ худхахаар байтар энэ монсогорынь үгы болохо. Аха. Өөрөө ниилэхэ. Тиигээд үнгэнь ондоо боложо эхилхэ. Аха. Халта үлүү яагаа шаташаха һанахаа. Аха. Би энээниие иигэжэ хээд лэ, үглөөгүүр нэгэ столовая ложка абажа ерээд, бусалһан уһа дээрэһээнь хээд, чуть 1 минута бусалгахадамни хүбхыгээд лэ гоё каша болошоно. А миин семенагаар хаашанхада бузар нобшо. Ажалынь ехэ. 30-40 минута бусалгаха, тиигээд прядь болгохо. И то һайнаар тэрэ үзэлээ хатуубшагүйн семенаар. Мүнгэн ондоо болоо. Болоо. Хүрибтэр болоо. Үшөө тэрэн бэшэ шаа. Үндэр гудажа эхилээл. За, болоо юм даа, сейчас я. Ну, давай. По вкусу. Энэшни юутэй, үндэгэтэй, хамаагүй даа. А, үндэгэтэй гү? Үндэгэ би тэрэ юун соо хээ. Энэш хүбхышье. Сейчас. За, энэш иигээд лэ. Тиигээд по вкусу, энэш юу гээбши даа, дабһагүй, сахаргүй. Я обычно юун соо, кипяток соо изюм хээд хэшэдэг юм вместо сахара. Да, аашалдаг лэ даа. Сахар муу гэжэ ойлгохо юм. По вкусу можно масло сюда, сливочное. Пусть покипит. До кипения довожу минуту где-то. Хүүгэдэй сэсэрлигтэ юумэ оруулха надо. Хүүгэдэй сэсэрлигтэ, юундэ, старикам. Үзэлээ һайн. Энэ доро шатажа байна. Иигээд лэ хэдэг лэ даа. Тиигээд юу, дабһа юу хөөгүй. Амарантын каша. Сейчас, дабһа хэел даа. Дабһагүй тоже невкусно. Дабһагүй бараг лэ. Можешь его? Сахартайшни даа. Только этот, юун даа, морской. Сахартайшни даа гү? Сахартайшни даа. За, Цыпилма абгай, замбаамнай болоо. Тиигээд энээн соогоо сахарай орондо үзэм. Үзэм хэдэгье. Дэбтээгээд үзэм хэдэгье, по вкусу нэгэ жаа тоһо хэдэгье, и так замбааш тоһондо жаринабди. Иногда и тоһошьегүйгөөр. Нэгэ жаа сахар можно, дабһа нэгэ жаахани хэдэгье. Морская соль. За, туршая үзэмтэйгөөр. Так что, хүндэтэ нютагайхид, энэ амарант гэжэ юумэ лэ эдижэ һураха байгаат. Хүүгэдтэшье һайн, тиигээд колхозой ажалшад тоже үхэр малдаа набшаһыень хуу суглуулжа эдюулдэг болоо һаа, ургуулжа һураха байгаат. Пока минии халта хүл дээрээ байгаанда. За. Хүндэтэ нүхэд, амтатай. Үнэн лэ нээрээ амтатайхан замбаа болоо. За, ерэжэ, Ага ерэжэ аяншалагты. Цыпилма Балбаровнада ерэгты, амарант ургажа, ургуулжа һурагты. Замбаайнь туршагты. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай. Баяртай.